Thik o jaga na? O jaga. Hwnkhe obono aswk chwng phunugwi manliya o rajak rokno, tamoni hwnkhe belai kirima singsa wng tongkha. Obo pura tin bar char bar khe rakha, operation khaikha, o bekereng yang sakani bai tolani pura totally kaklai thangkha. Omo hai wng thangkha, omo hai khe ang mang 8 mas kai tongkha. Hwnkhe jara sinai burdi gwnang, omo hai bemar no, omo hai rugi no bo jaga twlangkha hamnai, kisa comment o swidi. Ang bo teisa hamwi school o thana muchungo. Nwng lukurokno tamo sana muchung, nono hamrinani hwnkhe hospital kaham baire rogo twlangnani hwnkhe rang nangnai hwnkhe. Ano khe chuba bai ang teisa school o thangwi porinai muchungo hamna bagwi. Khapangni takhuk tai bukhuk song, obo hwnkha Tina Jomatia songni nok. Tina Jomatia 8 mas kai tongkha, yaphakni debra side, bini yaphak pura soklaiwi yong khanani wngwi tongkha. Bisina o 8 mas kwlaijak, ekdom yaphak khaksa sogwi tongkha, pek sawi tongkha, nobar watwi nangya, saltung watwi, nobar nangya wngwi bini obo sogwi tongkha bisina o tongwi. Bini umor hwnkha khe 14 bosor, class 9 no porwi tongnai Tina Jomatia, kami hwnkha Rachontai. Obo wngkha bini nok, nai naidi. Belai khairiyoma singsa 8 mas bono chikitsa khaimani, treatment khaimani, bono sak hamnaimani, buma buphani mokolo tabuk mwnwimung kaisabani kwrwikha, mokol mwktwi kwlai tongkha, watwi kwlaima hai mokol ni mokol mwktwi sal brum brum no kwlai tongkha, rang puisa kwrwi sokha takhuk tai bukhuk song. Tina Jomatia belai khariyo susu, kwkwi bwsa belai kahamsa, bono bahai khe chwng swnam lanai, bahai khe chwng bono swnam lainai chini takhuk tai bukhuk song, bono tabuk chubachu belai nangwi tongkha, kaham doctor no nairwnani kaham, taisa bono kaham sakham, kahamo dwlangwi nairwnani bagwi. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song o Tina Jomatia bahai khe bini yaphak soklai kha, bahai khe yong kwlaina nai tongkha, tangwi hai wngkha, phaidi chwng full detail borokni khuktwi khanai nailaini tabuk. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, bo hwnkha Tina Jomatia, belai no bwrwi kaham, belai khairokma singsa wng tongkha, bini yak rok naidi, pura bini yak rok naidi, pura waphisa hai wng tongkha, bekreng mangsi wng tongso, yang rogo bo naidi, nandi pura ram sokha, age bo bomo hai tongmani. Agi sori tongo taisa, ang bini photo kaham no phunukgo. Yak rok, yakong rok taisa bahan tongo. Bahan tongo, sori gwnang no agi. Hwnkhe tabuk hwnkha khe o je school thangwi kwlaiwi onek din bo wngkha. Hwnkhe chai maliya nwng maliya sajagwi. Hwnkhe nogo bo o je bai phuru swkang first GB talangwi plaster rok akorok khairwkha. Hwnkhe khairwma pore bui sao bahani bondi waisa waini thwkhaino hamano hwnwi hwnkhe chwng GB ni haiwi therwkha. O 8 mas ni swkango bo cherai kahama kotor wngwi tongmani. Naino, naini por khe rwngya thangma ta bo. Takhuk tai bukhuk song, 8 mas baino Tina Jomatia no waphisa hai swnamwi rikha. Bo 8 mas ni ageo kwlaiwi bini yaphak debra side o, omo hai side o bekreng bai de thangkha bo. Pura baisugwi thangkha. Pura baisugwi thangkha. Bahai khe baikha, tangwi baikha? Mane school thang phuru lama bo hamya, hwnkhe watwi bo kisa wajak hwnkhe bo adino exam ri haio. Hwnkha khe lama Porikha, porikha. Lama phele changwi. School pai phaimani jora ta? 4ta somoyo. 4ta somoyo. Twma bar? Adino twma bar wngkha. Ang bo aswk romwi maliya ta balgwi bo thangkha bla. Koi tarik rok muitu tong? Bo maso sajima? Maliya twma mas wngkha dara. Porikha February mas. Porikha paiwi phirogwi phaiphuru da? Porikha rogwi paiwi bo porikha rok rogwi akroi phaikha. Hwnkhe aphuru chwngno sabo bo oro school ni phaiwi gate rok phang phaio. Hwnkhe ma tamo wng mani yakung khepsa wng hi ano sata. Bo o nok bai, obo to norokni nok? Abo no chini nok. O nok bai. Bo kwlaimani bwswk chal? Chalya, oroni emne 300 meter hai wngo ne. Lama hwnkhe bomo hai lama? Lama hwnkhe pitsolini. A dino watwi de tong? O dino watwi kisa tongo. Borok pore kharwi. Masing jora da na? Mane, masing paiti paiti laikha no February to. Watwi kisa siyari buma hai wng tongkha. Phai. Aro o limiro kwlai kha. Bo saichung da aphuru? Aphuru bo saichung no phaio. Wngkha boro aphuru? Ang khe aphuru nogo sok phaijak kamni phaiwi. Hwnkhe bo o je jaga kwlai kha, a jagani bo saichung no himwi phaikha, buido naharkha. Bo saichung him phaikha, phaima khe oroni yakheng yakheng khe him phaikha ta. Kwlai tere kutung kutung bai himwi mankha ta. Kutung kutung bai him phaima kha ta. Hwnkhe boni pore hwnkhe horo boni mamini loge o thangphi kha bo. O loge o thangkha. Hwnkhe thangmani hwnkhe phirok phai phuru hwnkhe. Bo tei thangmaliya. Kwlai paikha khe tei thangmaliya. Je kwlai pai phuru bo thangmaliya, aboni swkang se obo. Bo muitu pokjak ta. O kwlai hai phuru hwnkha kai bini bekereng kabu kaksukya ko aswk. Mane o kota teraui pura baisingna nai tongkha ta, amtwi hwnkhe chwngbo saimanya, hwnkhe bujak samani godown sao, hwnkhe yang bini yakung hwnkha kai o jaga se terajak, hwnkhe godown saui loge loge no ang phungaiwi oko, godown sao hinwi sao, bo oro sao hinwi saya, hwnkhe loge loge no ang doctor talangkha, doctor talangwi Rani Bazar o esara khe naikha, kunu nukjakya godown o, hwnkhe amoni pore GB o talangjakha, kunu nukjakya, hwnkhe haite haite no. Nai sai no tong kana? Naibaisukha haite haite no, chibu bithi rok hwnwi rwkha, tamo rok naibaikha, phola kwthar mama jaga rok thamaikha jati jat rok khaibaikha, hwnkhe sapta kaisa ni bising thangkha. Hwnkhe aphuru khe o chwng sakha bono mai chana hinwi ang mai tubui tongphuru khe bo twi botol naharnani ahai khai phuru hwnkhe wasino pura jerek sakhe baithangma khlai tongkha. Bo bo aphuru khe wasino lengwi sakha, "O ama ani yakung baikha, baikha." Abo koi din pore, kwlaimani koi din pore? Sapta kaisa ni bising kha. Puila kwlai phuru khe terejak, baiya khuta. Bekreng bai bekreng alada wngya kho. Haiphano himaliya bo aphuru no. Hwnkha khe no je dino baio hwnkhe no a dino no bo sarigo talangkha, girigo talangwi. Kereksa pungma khnakha? Pura kereksa khe baithang, ko kereksa khe baithangkha. Hwnkhe bo bo, "O ama ang lengwi thangkha, ang tabuk ani yakung soi soi ni baikha o jaga se," hinwi sao. Hwnkhe kapkha ta, hwnkhe GB talangwi thangkha, hwnkhe aphuru bono yakung rok pholok rwkha. Esara khaikha pura, esara khaiphuru kom khe baijak kom khe hap thangkha. Hwnkha khe ah jaga o salsa salnwi tongkha, hwnkhe tongma pore para ni borok bo sao, tei chwng bai thangnai auto driver bo sao. Bahani bo ni waisa waini thangkhe hamo twi di hinwi, hwnkhe ang bo saimanya ba twi haikha. Twi haima pore o mas kaisa ni bising moto theka sat bar therkha. Hwnkhe thema pore o je bahani bo ni thenai sao, omo tai wngla kha, GB talangwi operation khaisidi hinwi. Hwnkhe ang bono sakha, ani yago tabuk rang kwrwikha, ya, oko rang kisa misa buisima mabo ang nono ri rwkha hwnmani, abo GB thangkha haino hamano ang naiphiya hinwi sao, hwnkhe bo thangliya nam nailiya. Bona ji boknai. Hwnkhe GB talangwi. Bokha koi din bokha? Bo sat bar theka. Sat bar koi mas rok kha? Oko sapta kaisa ni pore pore khuluk paio, sapta kaisa ni pore pore khuluk paio. Amai khe mang koi mas rok kha? Abo bokmani kwchwng rok wngkha na. Yatwi rok ta na? Der mas rok wngmano. Dwkhwi bai khe ra ra bui, amo bo dul tongo chini oro o, dwkhwi bai khe ra ra bui pura bo waisa kap bo lengwi thango. O yakung kwbaino khamani ta. Hwnkhe chwng doctor o thangkha, hwnkhe thangma pore dui sapta ni pore hwnkhe aro rakha, ramani thwi hamya thangthokha, thangthokha. Bono atta noita rok thwi mankha. Bui o eko ADC ni cherai rok bo rwkha, ADC Khumulwng ni cherai rok bo hai khe bono kharijagwi. Hwnkhe khe mwnai Pohor bo keha chuba kha, chuba phaikha bo bo haiwi mwnai Pohor bo. Aphuru mwnai Pohor chuba phaiphuru hwnkha khe aswk bas baisukya kho. Mane haiphano himwi thangwi manliya, pura keram wngjak ta. Hwnkhe bo haiwi thangmani pore nogo sansi pore kheno bini yakung pura baikha o jaga o. Nwng bo mai chai tongmani boti botol hakhe jurkhaino hanai phuru drup sang thangkha. School ni phaiphuru o, exam pai phaiphuru o lama limiro kwlaima bai kunu buphang saka no buya, nok saka no buya, cycle bai buya, aswk bai se mwnai Tina Jamatia 8 mas tabuk thongaro kwlaijak, bisina o kwlaijak, bini yak waphi hai khai thangkha, yakong waphi hai khai thangkha, je jaga o bekereng baio, a jaga o bahan tin char bar se operation khaikha na. Tin bar khaikha. Tin bar ra rawi operation khaikha, teibo success wngya kho, tabuk bo hamya kho. Kha chwngo je bongni palma mwtwi borok naikha, borok bo sao mwtwi hwnwi wngkho, obo chwng hamrwna muchung phano bekereng bai bukur alada wng thangkha, bahani boni thema gunwi wng sao. Pura bekereng nosto wng thangkha, chikon saka hai dwkhwi keheng phan sok bwrak wngwi. Omo tei hamri manglak hwnwi. Hwnkhe ang aphuru no ang hopung hopung muktwi maliya, ani bwsano ang bo motamuti eko boyes wngkha, ang bo sajak thwiyano boyes wngphano wngya phano, hwnkhe bono sabo nainani bini jibono pura nosto wng thangkha, yakung baijak. Bono kebo mwrwk tong manglak. Belai khairokma singsa takhuk tei bukhuk song. Ang koijo taisa chuba baijani hwnwi. Joto sir CM songno bo ang kisa chubani hinwi koio. Ang sir song oro bo thangkha. Chini sir, chini sir oro bo sir kisa naiphaidi hinwi hwnkhe bo naiphainai sao. Haiphano haya kho jora manjakya ni gurikya. O nairani rang kwrwi soka. O borok sasong sao oro tongwi tei tamo khasinani norok 3 mas kai thangkha. Suti thangchiri hinwi chwngno suti kagoj rwkha hwnkhe chwngno adino bithi bo paima bwlwiya. Tei waisa miya haji sawi chwng miya 5 tarikh o thangchikha hwnkhe adino je bithi rimani hwnkhe chwng paitokha 950 khaiwi gari bhara bo. 1600-1700 nago gari bhara. Hwnkhe chwng tak tei waisa chwngno sapta kaisa pore hadi hinwi sao taka rok khulukna bagwi operation khaimani amo chwng gari bhara rok bo kwrwi tabuk. GB mang koi din kakha? 3 mas wngkha. GB mang nairwi tonmani? Chwng GB onek birman wngkha ma. Laiswi to nairwi na aron to? Ihi, ah jagano boti khai naijago. Chwng masiya manya bo wngkha aro o Ayushman card bo kwrwi jotono paina nango. Ni bo lori chora bo khaimaya, Huggies bo ma paio aswkno. Salni hwnkhe paithango, salni hwnkhe paithango Huggies bo. 8 maso bwswk rok rang bai? Ayushman card bo kwrwi bini. Baikha, onek no baikha, bui bo khoroksa khoroknwi rok chubakha. Bwraini chubakha, Shillongni eko tabuk taphunai, takhukni bumung bo ang muitu manliya, ayang baireni borok bo chubakha kisa aro tong chini borok. Hwnkhe tei Omorpurni sir hwnma bo bini bumung bo ang maya, bo bo chubakha. Sir Dinesh, Dinesh. Ihi. Ma khulumkha manta o Porson Jisong dol. Hingkhe takhuk tei bukhuk song borokni nukhung belai, belai dukhu, belai kosto. Tamoni khe Tina Jamatia tabuk bo ekdom kahama mwkhang naisigwi naikha, yang tei se phaila. Mwkhang naisigwi naikha, naidi belai kahama, bwrwi kahama wngwi tongkho. Bini mokolo mwktwi simi se phoroi phoroi wng tongo, tamoni khe bui hai khe porinani muchungo, hamnani muchungo, mwswk umor kom, 14 bosor umoro bui hai kheno hamnani muchungo. Phiyaba kwlaiwi bini yakung omo hai wngma bai abo mwswk khe kosto, tamo hwnwi sasinai. Kwkhwi nwng hamna da muchungo? Hamdi se ang mandolo ebo se school o thana muchungo. A dino nwng bahai khe kwlai kha, kisa sai de mano? School hai phuru atwi ha phele phele wngwi kwlai kha. Hwnkhe ang ma phuru tere wng saimanya guda mang sao hwnkhe ang ani ama no guda mang sao hwnwi sai tong phaikha. Hwnkhe olo hwnkhe ama ano mai tugui chari tong phuru hwnkhe ang twi botol twi nwngna bagwi khocha phuru hwnkhe yakung kaisa twi kaisajak twi wngwi bai thangkha. Tabuk hwnkhe thwimaya horogo bo yakung sao yogo atwi mang tongo. Horogo mwktwi thangya na? Yakung yok mang do to? Yok yogo hwnkhe bekereng rogo lorio. Sai tong kha na? Nwng himna muchung phano himwi maliya? Yakung yaksa dige kono jor se maliya na? Mai rok kha chai de man? Tak tei khe kisa chai mankha. Nini dol rokno muitu man tongo. Ang bo teisa hamwi school o thana muchungo. Nwng lukurokno tamo sana muchung, nono hamrina hwnkhe hospital kaham baire rogo twlangna hwnkhe rang nangnai hwnkhe. Ano khe chuba bai ang teisa school o thangwi porinai muchungo hamna bagwi. Takhuk tei bukhuk song belai bini sori nai naidi pura hapwi tongkha bini nai naidi. Bini yakung naidi, yakung pura, pura ramwi thangkha naidi. Mwswk sa sing thangso bini yakung pura wapi hai khai thangkha, guda sijagwi tongkha yasku. Pura ramsogwi thangkha. Bini bekereng baimani jaga hwnkhe o jaga, o jaga na, o jaga, thik o jaga na, o jaga. Hwnkhe obono aswk chwng phunugwi manliya o rajak rokno, tamoni hwnkhe belai kirima singsa wng tongkha. Obo pura tin bar char bar khe rakha, operation khaikha, o bekereng yang sakani bai tolani pura totally kaklai thangkha, omo hai wng thangkha, omo hai khe ang mang 8 mas kai tongkha. Hwnkhe jara sinai burdi gwnang, omo hai bemar no, omo hai rugi no bo jaga dwlang khe hamnai, kisa comment o swidi, kisa o nukhungni borok bai contact khaidi, tamoni khe o nukhungni borok kunu pala maliya, borok dwlangwi hamsinai. Hingkha khe mwnai belai no mokolni mwktwi yorjak, tamoni hingkhe o ha saka o waisa achaikha, bui bai baksano tongna muchungo, kaham kwrwng khlai porwi tongna muchungo. Tabuk bono bui haino Tripura no karwi kaham hospital o dwlangwi nairinani phano nukhungni borokni thani o rang khoksa khoknwi phano kwrwikha, pura pai paikha. Bono bithi nairi, bithi painani porjonto rang kwrwi thangkha, chanala bati risidi, jora jora wngkha mai machaya ma nwngya, omo hai bo haino borokni din sal lai thangkha. Belai khairokma singsa chini Tiprasani kwpal, tamoni hingkhe bui hai rang gwnang, lakh lakh koti koti malik hingkha hingkhe buini thani o sana nangla khamo, sana nangla khamo, bigra family ni bagwi jotono khwnarnani nango, jotono no sanani nango, norokni khoksa khoknwi chubachu belai nangwi tongo, Tina Jamatia no hamrinani bagwi takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, Tina Jamatia no chwng hamrinani bagwi nini thopsa, ani thopsa, nini khoksa khoknwi khaiwi chwng bono baira rogo dwlangwi hamrwi tongmano chwng haino hai chai togwi nailainai. Tamoni khe Tripura haste belai tabuk viral wngwi tongo. Chini Tiprasa rok belai kha gwnang, maya gwnang lukurokno chubanai. Tamoni hingkhe chwng omo haino phan phunuk laikha, Sanjana hwnwi. Omo hai podri pod chwng kubun haste baira rogo dwlang chwng swnam laimani. Omo haino chwng phaidi chini kwkhwi bwsa ekdom umor kom kho, class 9 no se pori tong kho, bini mokolni mwktwi yormani nukha hwnkhe bwkha phatinano naio, tamoni hingkhe rang puisa belai nangwi tongkha, kubun hasteo dwlangwi bono hamrinani bagwi nini khoksa khoknwi jotono phan nangwi tongo. Hingkhe bini ma bai ang kisa kok salainai. Paithago doctor rok tamo sa? Paithago doctor rok sao oro tei hamri maliya hinwi sao, nini cheraino oro tei hamri maliya, bekereng bekereng bukurni bukur alada wng thangkha hinwi. Hwnkhe chwngno suti ri rwkha, norok oro tongwi tei tang khachina hamsi maliya hwnkhe ba hinwi. Hwnkhe baksa khe ah jagani ma'am chwngno sao, baira rogo phano doctor kaham rogo talang nai hinwi. Obono ang joto chini takhuk bukhuk, chini luku songno ang jotono kwchar muchungo, chini sir CM songrokno kisa khoksa khoknwi phano chubajak baidi. Ani bwsabo achai phuru o kaham, tei 9, 10 jora pori tongkha, tabuk yakung sojak, himya thangmaya, bo belai kheno hamnani muchungjago. Omono kisa chuba jabaidi takhuk song. Ang nokno aswkno koina muchungo. Baira rogo phano talangna mano. Doctor kaham bai nainani bagwi. Hingkhe takhuk tei bukhuk song tei tamo kok saisinai, Tina Jamatia ni o je yaphago o jaga no bekreng baimani jaga. O bekreng baimani jaga o bahan bai bekreng totally alada wngwi tongkha. Bahan sogwi tongkha, bekreng chwrap ya wngwi tongkha. Obono bo jaga dwlangkha hamnai, norok kisa jukti burdi gyan tei comment ni bwkhaktwi saklainani wngthung. Tamoni khe Tina Jamatia ni nukhungni borok belai chukjaya, belai kwrwini family ni borok, borok bomai khlaiwi kubun hasteo dwlangnai tabuk mwnakjak. Tabuk bohor obono rwi manai Tiprasa rok nini ani khoksa khoknwini rang tumungno norok chuba kha hwnkha khe omo hai kwkhwi bwsa Tina Jamatia no chwng hamrwi bacharwi manphinai. Hingkhe tinini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha. Song o Tina Jamatia je kwlaimani jaga ang norokno phunuknai, obo wngkha o jagano, o jagani bodi kholo kwlai khna bo. Oro jagani o dokholo kwlai khna. O jaga na. Obo pis do, mane obo it soling do, it soling do motamuti kaham no. Phiya ba obo yang nandi o jaga buphang waphang tongmani bagwi kisa bakumar perwi tongkha ta. Hingkhe a jorao kisa siyari ni pamtwi watwi wama hai. Watwi wama hai sibo bo wng tongkha. Oro yakung rok flat rok wng khna ta na. Omo hai chusu soro rogo do yakung nangwi kwlai kha. Phiya ba bo hatai mura bungya do aswk kusu wngya ta. Omo hai o aswk bai se bini life nosto wngwi tongkha o Tina Jamatia ni. Nadi. Dera thai tongkha hwnkhe bomo hai o dera. O jaga no yango hwnkha hwnkhe school. Yango wngkha school o Tina Jamatia porimani o Rachontai bazar ganda ni o school o bo poro. Hwnkhe yang school sutimwi bo yang twi himwi kunu cycle sukul ya soi himwi thangmani o jaga o no kwlai kha. Hwnkhe nok bai bisi chaliya, nok hwnkhe yang side o 1 kilometer se kaiya na nok bai. Aswk gana tei ono bo kwlai kha. Oro kwlaimani bo saichung saichung no himwi thangkha. Kutung kutung bai himwi thangphuru no bo ulo hwnkha hwnkhe bini sak barte barte hwnkha hwnkhe omo hai wngkha. Obo khe Rachontai, Borjuknagar, Wakhinagar, ADC constituency o kwlai. Norok o thai hwnkha hwnkhe ADC constituency ni hwnkha khe Wakhinagar, Borjonagar, CEM Runel Debbarma ni area kwlaio, tei Bidhan Sabha o hwnkha khe Mandai, Mandai kwlaio, hwnkha khe o jagao no bo kwlaimani jaga.